Hola chicos, hoy vamos a hacer una competencia de aviones. Vamos a ir haciendo diferentes pruebas con nuestros aviones. Y empecemos. Este es un invitado que ya participó en 2 videos. Participantes. Ahí vamos a ir mostrando nuestros aviones. Primero el mío, que tiene una forma y le puse acá. No sé si a ver, le dice Sebastián. Vamos al segundo participante, Mateo. Este es mi avión, chicos. Lo tuve que hacer diferente porque alguien se copió de otro. Y él, el que pasó recién, no se copió. Fue el anterior. Sí, bueno, va a pasar el siguiente. Hola. Este es mi avión. Le hice el escudo de independiente, así da más puntos. No, va a dar más puntos. Y escribí: Mateo, Basti, suscríbase a Salchicha 7, Basti 1, 2. Bueno, vamos a hacer nuestra primera prueba. Dale, va a tirar de vuelta. Bueno, llegó hasta ahí. Ahí está. Ok, le toca a él. Al Mateo le toca tirar. Una mía. Ahora me toca a mí el mejor avión. Es que se fue. Dale. ¿Me estás grabando ya? Sí. Lo supero. ¡Soy! Estúpido avión de porquería. Voy a hacer otro, chicos. Chicos, voy a hacer otro para ganarles. Les voy a ganar con mi nuevo avión que voy a hacer. No puedo hacer otro, no. Bueno, pero porfa. No, yo perdiste ganar. Además es mi idea la competencia. ¿Y qué tiene que ver este avión? Que yo soy el que hizo la competencia. No puedes hacer eso para ganar. Bueno, otra vez. ¿Otra vez? No. ¿Otra vez? Voy a mostrar el ganador. Acá está el ganador. No, en serio. Ahí está el ganador. No, acá está el ganador. Acá está el ganador. Acá está el ganador. No, acá está el ganador. No, acá está, es este. Es este. No inventas. Es este. El mejor Es avión. ese, es él.